Rajaha ni Khupo channel dei khe ye taoh wo chung mama bai kauma salai nai. Bini sningmung, akhe bini para. Abo dei khe bung sningmung bini sapai ye chung tre kau sunglaimo khaoh bai thanng nai. Aini para khe Noboram para, ang achaimo para khe, hing khe under Belonia subdivision, skang achai phuh khe, ta khe Santri Bazar subdivision. Aini mung khe Mohon Kumar Reang, hing khe apa ni mung khe Subaram Reang, bortoman khe ang panchayat secretary yo chakri khe tong. Akhe bini sningmung rao bung sa ye khnari ha. Akhe boro ang taoh wo question khe mchumo khe skang phuh wo nang bangma bosi baluh ye raja ni saoh wo chung Khorendro Rai bai Debsing Rai, rai cho ye thanng ha. Chomo ni yakgu wo Chudri rao le tini yo tongpai ou para boi para boi yo no. Akhe boro ni bsing yo nang Bru mthoh, akhe Chudri rao no kthungnaima khe khemo ma, abo no joto lugo nai ye tongnai rao no Tripura hathe, Mizoram hathe, Bangladesh, Myanmar, Manipur tongnai chini Bru rao no sakhnari nai ni baoh panda wo abo ni details no, bo Chudri rao no kthum panda khe ba Chudri mthoh, Bru mthoh nang khemo ni tui ye brephuh nching yo raisa, abo ma no sakhnari nai ni baoh panda wo kabo phi ou. Poila khe aini jibon khe bo Chudri mthoh raisamo ni ekta uddesho tong ou. Hing khe poila khe ang chhatro jibon 1989 sal wo madhyamik ri ye, sabhabik jibon no, mane normal jibon bekar wo kisuta samung tang ha, mane yakgu rao si ye tang chalai tang chana. Hing khe abo ni por khe abo tongdi tongdi khe achang chini labo khe sikhau bang mi, sikhau bangmo no para brouh sa waiklai suda. Mane sa boya khe ye msu khau ou. Hotei hor le bo ai msu le hor ano hing khe hor nchi hor khau na ou, al chuai ni ma badra masa ma chuai ya. Hing khe ou rao pho sakthang tain na ou sa bau ya. Mane khau pho himai ya, dagati pho himai ya. Mane mungnoi noi se brang, brang no saoh bo ya ong ha na, ek kotha khe. Are khe ong bo ye, abo sikhau rao no ang poila khe kauthaih pai, búthaih pai ha, abo ni por khe ang thana wo case ong khe blung rao ha tha. Khe para ni bibhinno somosa, para bai para phelaimo, ta phelama somosa, hing khe chini to kuno songothon kroi, hing khe chung no sechri yagmo, bibhinno rokom ha. Boro sa, ang tang question keha song chumo khe, blung brouh ha ha NLFT ni founder le hing ha. Aro founder bsing yo, nung le kma jama wo samung mang sing khe tong, hing khe aro ni tuiphang ba tangphang ni le sbo, abo no pho sa, founder le hing sa arphuh abo no clear khe sbo sbo houhgra ye, tuiphang ongmo ni kauma no tasa clear khe sakhoh nai ni baoh panda wo. Abo houhgra ther khe tangphang nai ba, boing jati de na Bru de hingmo ma no. Khe abo bai, singrao wo to chung se ha chini Bru rao se poila tuiphang president singrao ni pho Rotno Sen Reang hing si ou. Khe taoh abo, nang je taoh wo founder hing samo wo. Aro president secretary khe ba khe chair bodei khe ong phai nai le, sbo sbo boro wo tong saiphi abo no sa. Chung bo NLFT khe thing le chung South Tripura ni brouh se, poila khe Tuinani thana attack khe ye Dhananjay ni netritwo wo, aro wo chung meeting khe ni ye ekta dorkhasto rimo mto bai, abo sentry no chung dorkhasto yaphai thanng thing yo aro .22 pistol bai bo no kau ye, dagger bai chau ye, chung abo thana sompurno lut khe ha. Lut khe pai ni por khe chung blung wo Dhananjay Reang ni netritwo wo, bung ni jeno dorkhasto ri mi hing ye, bung ni jeno bung sasak no abo sentry no kau ye, chung joto nangkhruhlai ye, aro ni slái la ye, noi khan rifle, sat khan rifle mai ou, abo rifle bai no chung NLFT start khe ou. Hing khe chung NLFT start khe pai ye, jokhon chasa phuh wo, chasa thanng khe joto jati no kthung phai ha. Kthung phai ye chung somogro jati no la ye, jokhon samung tanglai khe, chini aro jati bai jati phelama onglai ha, hing khe chung ching chung pho netritwo sehlai ye kisu brouh kaulai ha. Hing khe abo dei khe ye chung phelai pai thanng ha, janja ni mthoh mthoh pai thanng ha. Abo ni pore khe chung TRA gothon ma khe ha, chini Reang, Dhananjay Reang netritwo yo. Abo TRA gothon khe chung prai 6-7 bosor tei ti khe ha. Hing khe last year khe chung government ni cylinder ri mani option tong ba ye, chung ro tong le ong nai ya, boyos pho ongpai ha ba, chung pherao ye thanngmo chá ong ye pherao phai ye chung cylinder ri le pai ha. Hing khe abo ni poro chini para wo naimai thai pho samo kau, para bai para kthalai ya, chudri bai chudri kthalai ya, keha bichar khe tre keha bichar sei khe lai ou, abo dei khe ong ye, dudulamano sristi ong tongpai tong ha, para bai para kthalai ya khe ye, aro bai ye ang choung ha, bo ang chakri khe tong le ong ya, para wo kisu somaj ni bebosta no, kathamo no ekta toiyar khe ri nang nai se. Para bai para chudri no kthalai ri nang nai. Hing khe para bai para chudri gothon khe man ba ye chung ang sonmilon khe ha, bo Korbuh Panjiham Rai Kasko Porishod hing ye bo Purbo Dulma Rambabu para wo, Achu Holampha, hing khe Binoi Ukil ni mpha Osomonjo Reang. Bo no khe rai khe ha, Achu Holampha no khe kaskau khe ye, aro wo ang sasak no rakhou poicha sob kisu bebosta khe ye, dol ni chanda khang yama bai, aro wo dol gothon khe ou. Hing khe tre maha ro ang kau soni mchumo khe, bo Rai Kaskau Porishod, skang phuh wo raja saoh wo bai ye taoh wo tuisamo, akhe chudri rao no bodei khe khemo ma, founder, akhe rangkhou poicha, joto suh nangmo no sphái ye tongmo, joto lugo rao le sipai phi ya ba, ba ang siphi pho no tre being le si ya, ang pho no kaham khe sisouh ya bo ye, boro pho no nung no founder hing ye khna phimo le, abo no taoh wo je nung sa thanngmo, abo bsa hakboi joto lugo no siri nai bo ye songphi yo nini khodei khe ye. Abo khe ar se, arphuh wo aini pho kisu skang contractor samung tangmo, bamthro namal no, aro wo ang chakri khe ni skang kisu contractor samung khe ye, aini ekta cash balance tong. Hing khe abo bai no ang samung tang ou. Hing khe chudri gothon khe ha, khe chanda rao khang nai ha, chanda rao khangmo 10-20 taka, kma taka khe ye, elaka manang khe pho 10,000 pho kai ya. Hing khe abo jokhon panda ching ha ba, abo no to tre sphái lamai ya, chanda kai ya hing to khe ya tongmai ya. Hing khe aboro wo ang poicha prai rising yo, rising rising khe tma bang no par. Hing khe abo ni por khe chung jehetu rai kaskau khe phi ha ba hing khe ba ha mui tai nanai. Ha mui tai thing yo, aro bo aini prai 6-7 lakh tui khoros ong ha, total hisab khe pai mai ya, aro pho no tre bara bara thanng khna. Khai brungmo tai brungmo gari bara tari bara la pho lasing ya. Aro bo bibhinno rokom samung ma paimo, manoi ma paimo, tau ma paimo. Hing khe tau rao kisu kisu brouh khang ti ha. Hing khe msihma ha arphuh chudri jang Dataram, ata Dataram bung keha free ri ou msihma ha. Khe bad baki ang tre mangnoi lang no ma pai ou. Hing khe bosi brouh phaimo gari bara tari bara chanda khang bai to kai ya, aro ma risa ou. Arba arba 6-7 lakh rang pai ha. Hing khe boro tre keha kau sungmo ma khe 1943 wo se, 43 bidroho yagmo nching yo se chini rai le bai ye tham ba. Akhe taoh wo abo rai kaskau songmo nching yo no toima puja pho khe nai nang tham ba ne. Akhe boro wo, arphuh nching yo no rai kaskau hing ye uchih ha kta khe song snamlai phimo, khe no taoh wo nung samo dei khe khna phi ha. Akhe taoh wo abo nching yo taoh wo jora wo le rai kaskau le krung de tongphi kho na kaham khe de choya man khe de tongphi kho.